Cnó a Haring Clampar. Bhí Bert Mhógail, Seán agus Séamus ag dul ar scoil lá, nuair a fuair siad cnó ar a gasán rompu. Ó, bheadh an cnó ar sa Seán. Chrum Séamus agus thóg sé é. Is lomsa é ar sa Seán, mar go bhfaca mise ar dús é. Ní leatsa ach lomsa ar sa Séamus, mar gur mise a thóg é. Bhíad ar ag airgóint gach duine cab árá go me leis féin an gná nó go bhfacad ar fearr ag déanamh orthu. Thocra siad an sin go bhágach siad an scéal ar ráite an a bhí i teacht. Nuair a bhúil an fearr duine siad an scéal dó. D'éist sé lo go háireach, an sin rug sé ar an gná in láimh agus bhris sé é. Chuir sé an aithne ina bhéal, agus ar sesin. Táim ag tuairt le na bluisce duite a theán mar gur tusa a chonig ar dús é. Agus tám ag tuairt na lethe eile do Séamus, mar gur ab eisin a thóg é. Tá mise ag cuineáil na heithne ar son mo chriblóide ag déanamh brethúnas atramh. Mar a deir an seanachal, I ngan is don lí is fearr a bheith an.